Arkadaşlar Tospik yavrulara hazırlık yapıyor. Acaba var mı ne bilmiyorum. Şu anda hazırlık yapıyor. Yattı oraya. Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Akşam yaktıydım ama o kadar akşam yanmamıştı. Şu anda iyi yaktım. Şömine kendini iyice bir kurutması lazım arkadaşlar. Yoksa yağmur yağdığında sıkıntı olur. Erir, dökülür, gider. %90 kar yağışlı gözüküyor hava arkadaşlar. Zaten bir kar havası derler ya arkadaşlar. O şu anda mevcut. Karaca kız. Babuş. Evet. Bazı arkadaşlarımız yani yorumlarda yazdılar. İbo işte haydut için seni takip ediyordum. Etmeyeceğim gibisinden. Vallahi canları sağ olsun. Benim iyiliğimi istiyorlarsa beni biraz anlamalar lazım. Yoksa bu işler öyle bildikleri gibi dönmüyor. Şu anda şu çıkanlar duman değil arkadaşlar. Bunlar buhar, yani su ısındığı için kuruyor arkadaşlar. Zaten dediğim gibi gerçekten de beni seven arkadaşlarım her zaman yanımda. Allah razı olsun. İyi günde de kötü günde de diyenin hesabı. Her türlü yanımdalar. Sağ olsunlar. Zaten beni anlayan anlıyor arkadaşlar. Yoksa bir köpek için yanımda duruyorsa, o köpek gidince benden gidecekse zaten bunun bir anlamı kalmıyor. Önemli olan dostluğumuz, arkadaşlığımız, abiliğimiz, kardeşliğimiz. Bunlar önemli. Değil mi kız Karaca? Bugün Tospik geldiğimde arkadaşlar yanımda ığınlayıp duruyordu. Ne yapayım dedim. Ulan baktım ki kapının açılmasını bekliyor. Kapıyı açtım. Hani diğer kapılar açık ama oraya girmiyor. Benim kulübenin altındaki yeri istiyor. Orayı açtım arkadaşlar. Oraya girdi. Ondan sonra deşelenmeye başladı. Yer aramaya başladı. Herhalde doğuracak mı, ne yapacak bilemiyorum. Tospik'in nasip olursa yavrusundan bir tanesini İstanbul'da Satablam var arkadaşlar. Belki yorumlarda görmüşsünüzdür. Sürekli yazar. O çok beğeniyor. Yani beğenmeden ziyade çok hoşuna gidiyor Tospik. Onun yavrusundan nasip olursa bir tane Satablam'a göndereceğim. Ona da buradan selamlarım olsun. En büyük ablam. Karaca, kuyruğunu yerim senin kız. Kuyruğunu yerim senin kız. Ovaş. Hop benim kızıma ya. Hop benim sana kız. Yavrularımız üşüdükleri için arkadaşlar, hava soğuk. Onlar içeride yatıyorlar. Her biri bir odaya girdi. Yuvaya girdi. Yuvalar artık onların. Sere serpe takılacaklar. Bozo yanımda gelmedi arkadaşlar. Bozo evde kaldı. Arabayla çağırdım ama geri döndü. O bir akşama veya sabaha geri gelir zaten benim orada olmadığımı görürse. Bundan sonra kimle yola devam ediyoruz arkadaşlar? Zaten kralımız, vazgeçilmez kralımız Bozo. Bozo'dan sonraki geleceğin kralı Hançer. Sonra Hançer'den sonra Panzer. İnşallah diğer yavrularımızla Karaca kızımız var. Yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi nasip olursa yaz geldiğinde de, yani kış çıkımında, bahar ayında nasip olursa ufak tefek biraz daha davar alacağım arkadaşlar. Çok muhteşem videolar çıkacağına inanıyorum. Bu arada geçen bir kurt videosu attım arkadaşlar. Daha doğrusu arkadaş çekmiş, attı bana. Bu ala bir köpek vardı ya arkadaşlar, hani İbo kardeşimin ala köpeği. O kurdu görüyor ama kurda gidemiyor arkadaşlar. Tam o kurt da nerede oluyor bu video? Tam bu çöplüğe gittiğimiz yol var ya arkadaşlar.
yani bizden uzakta değil. Yani en fazla Datça atlasın bir 300 kilometre ne? 300 metre ilerimizde orada çekiyor. Kurt orada yani. Geçen de bir video paylaşmıştım. İşte kurt köpeği yedi diye tam orada arkadaşlar. Yani civarlarımızda kurt var arkadaşlar. Bu kışın nasip olursa elimden geldiğince çiftlikte yatmaya deneyeceğim. Çok soğuk olmazsa inşallah burada yatmayı deneyeceğim ve size güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. Bu sene kurt çok arkadaşlar. Aşırı derecede kurt çok. Tabii yiyecek içecek olmayınca da mecburen buralara iniyorlar, geliyorlar. Bakacağız bakalım duruma göre. Junior! Lan Junior! Ya ne kaçıyorsun lan Junior? Boş! Hop benim cana lan. Bu da bayağı düzeldi arkadaşlar, ayakları falan. Toparlansın yazık hayvan ya. Vallahi şömine bugün acayip yandı. Yani şuradaki verdiği ısıyı size anlatamam. Yaşanması lazım. Mükemmel bir ısı veriyor. Oh. Aslında burada odun yanmayacak arkadaşlar. Onun bir altında yanacak. Yalnız ben odunlar yaşıdı biraz. Hem kurusun hem de üst tarafını alt tarafını kurutsun diye. Altta köz düşüyor zaten. Köz kurutuyor. Sen niye intihar ettin? Gel bakayım buraya. Hı. Oh. Kurban olurum yan. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöminemizde şöylece göstereyim. Şuralarda yarılmalar var. Bunlar iyice yarıldıktan sonra üstündeki saman falan zamanla dökülecek tabi. O yarıklara hani bu pastacılar olur da pastanede pastayı yaptıktan sonra böyle bir poşetin içine işte krem şantiyi falan kollarda sıkarlar ya arkadaşlar. Öyle güzel bir çamur yapacağım. Sıvı halinde böyle. Çok sıvı değil ama orta halli. Getirip bu aralara sıkacağım arkadaşlar. Silikon gibi düşünün. Ondan sonra tam olarak bekişecek yani nasip olursa. Yani bu şömine fikrim çok güzel oldu. Sonuçta arkadaşlar yalana gerek yok. Şuradan bir misafirimiz geliyor. Örnek veriyorum, çayın olur, yemeğin olur. Ayıptır söylemesi, şurada bir et yapsan o olur. Geçen misal garip almaya geldi Şaban abi. Ne olduk? Yer yoğdu. Çıktık yukarıda yalandan bir şey yaptık. Yedik. O yüzden gelen insanlara da ayıp olmasın. En azından şöyle bir şey yapayım dedim. Güzel de oldu yani. Ne diyordu Panzer? Ha? Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Öyle mi? Söyle bakayım. Aşkın... Ah Dürza. Sevgilin var mı lan? He? Panzer. He? Manita var mı lan? Bir manita ayarlasana oğlum. Koskoca delikanlı oldun lan. He? Alo. Kime diyorum? Bir manita ayarla manita. Olmaz böyle. Bir manita ayarla. Sizi bir everek. Bir yavrularınızı bir görek bakalım. Nasıl olacak? Vallahi dehşet yavrular olur nasip olursa arkadaşlar. Ama panzeri nasip olursa ileride böyle hakiki bir kangal dişiyle eşleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok uyumlu. Yani kangala çok uyumlu bir hayvan. O yüzden bunu hakiki bir kangal dişiyle eşleştireceğiz. Ama efsane juniorlar çıkacak ortaya. Hançer. Hançer. Babuş gel. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım yanıma gel. Gel. Kıçını çamur etmişsin. Gel yanıma gel. Ay baba. Ayağım yala da iyileşsin lan. Ha? Sen salyaların iyileştirir. Bugün şöminenin bir nasip olursa bir pasını açalım arkadaşlar. Menemen yapacağım bugün. Bence güzel olacak. Bir de şöyle bir güğüm getirdim arkadaşlar. Artık çayımı burada yapacağım. Semaverde yapmayacağım. Şöylece evet. Oraya da tam uyuyor. Çok küçük bile kalıyor. Çok güzel.
Hatta şu közü yavaş yavaş aşağıya dökelim biz. Suyumuzu ilk önce koyalım. O ısınsın, çayımızı tutalım. Sonra menemenimizi yapalım, bir yiyelim bakalım. Hava iyice kapattı. Vallahi burada karın altında kalmayaydık. Evet arkadaşlar, çay suyumuzu koyduk. Vallahi mükemmel oldu. Bunun çayı da efsane olur arkadaşlar. Bir de menemen yaptım mı oh, tadından yenmez. Ortalık temelli kapandı. Koy gözükmüyor. Vallahi ilçe kayboldu, ilçe. İlçe kayboldu. Yani kısacası arkadaşlar, gerçek dostlarla yola devam inşallah. Bugün de vallahi tam kurt havası arkadaşlar. Kolay gelsin. Ula yavrum, bu malları bu kadar dağıtıyorsun da nasıl topluyorsun geri? Dağılıyor. Ölme. Aferin size lan. Vallahi arkadaşlar bakın. İlçe yok yani. İlçe kalmadı. İlçe gitti. Bizim bu taraf biraz daha yüksek olduğundan bu tarafta fazla yok. Ana, bu arada ufaktan kar atıyor arkadaşlar. Kameraya yansımaz ama kar atıyor ufaktan. Ölme. İşte dediğim gibi arkadaşlar, gerçek dost iyi günde de kötü günde de ne gün olursa olsun her zaman yanındadır. Ama kötü dost da, yani çıkarcı dost da illa bir bahane bulur. Seni yüzüstü bırakır. Kız, Karaca hanım. Ne? Hayvan. Nova. Uçak pisti gibisin lan, aynı uçak pisti gibisin lan. Sana uçakları vereyim de pist yapsınlar. Şu gözünde çapa alabilir miyik acaba? Dur bakalım. Şunu kırabilirsek dur. Dur. Bir dakika oğlum, bir şey daha. Dur. Bekle. Dur. Bekle. Ayağını sıkıştırdın hayvanım. Heh, aldım. Heh. Dehşetül vahşet diyorlar ya arkadaşlar. Aynı öyle yürüyor vallahi. Hani bir söyleme lan. Vah. Kartonu da paylaşamaydınız. Getir la yakayım la, getir la onu. Panzer. Kartonu getir de yakayım. Getir. Hadi neyse, dağıtmayın ben bunu. Öyle yiyelim.
arkadaşlar. Menemenimiz hazır. Yalnız güğüm indirirken biraz köz döküldü. O kadar da olacak. Vallahi muhteşem oldu. Hadi bana afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.